Ni bagwi oro tini kasulaikha. Hambai, prothomono media person oro phai sobaimani ebong jora rwi kok swngmani bagwi. Bishes khlai sara Tripura rajyo je ADC bon tini je 30/23/2023 ni je bon abo kitingwi nai je 23 Donpur, je Twikrama ebong Twibandal, bishes khlai bo Twibandal VC o chwng ei je Donpurni 10 ta VC o chini protekta VC ni chini bon yani picketing tongo ebong chwng khub santo sisto babino chwng bono saphullo mondito khai tongo. Chini uddesho wngkha naidi, chwng 70-72 bosoro rajniti dagal sidal sudu rajniti khlai laikha. Kono somoyo chini Tiprasani right ebong chini odhikar no chwng phirogwi manya. Wansugwi naidi chwng ek somoyo sara Bharatborsho British sason khlai phano chini Tripura rajyo chini ha bubagra rok jugi jugi sason khlai tongo ebong Bharatborshoni pradhin bo chwng chini Tripura rajyo chwng Tripura ni bubagrani sadhino tongo. Ei sadhino tongmani phole tabuk 1949 jokhon rajtontro pai, gonotontro bai jokhon Bharat sorkar bai agreement wngma pore chini borok, chini Tiprasa, chini chanai, chakui chanai, mukui chanai, sorol suja, chwng wansani chokranto, oino dophani chokranto no chwng buchiya. Bibhinno somoy rajnitik ni chwng borokni je bibhinno je kaida kusono chwng follow khlaina rwngya. Abo hai khe chwng thokaijakte, thokaijakte, mane chwng tai ungkulgo onsla moto chini tei jaga kwrwi khe aboni protibadeno sara Tripura rajyo tini je 30 tarik je bon chini bubagrani netritwe ebong sara Tripura rajyo 14 lokho Tiprasano phanangjaknai hinwi je chini je chobai cholimani abo sara Tripura rajyoni jara chini bishes khlai chakui chanai mukui chanai chini 14 lokho Tiprasano jotono no hambai. Jotono abai khe choba logi rwlai thong. Chini Tiprasani je odhikar, constitution solution othoba Greater Tipraland chwng kisu na kisu ekta maya sagrotwi chini choba ajibon cholinai. Chwng tini hoite suru wngkha ebong agami dino chini o chobano chini Tiprasani manthai maya sak chwng dorga hoi salsa ya salnwi ya bosor to bosor chwng abai lagato chini mane lorai songram jari tongnai. Ebong jotono no lorai songramo jagroto khainai chini Tiprasano chini manthai manani bagwi jotono socheton jara moholno ebong bishes khlai ani Tiprasa bai bonono jotono choba logi rwdi. Chwng chini choba dirgo din chwng josuk porjonto chwng maya sak chini choba chwng cholina nangnai. Abo bagwi ang koiphio chwng bishes khlai chini je bon bibhinno jemon kwchak kuphur ba bibhinno party rok chwngno onek somoi bengaio, norok oro tini bon khlainai, nokni manthai mannai de ba sokai songnai de sai mano, kintu chwng kha longna nangnai. Jotoni kha tongo, jemon agibo Samason song obo chwng Horinath song netrite jokhon TUJS 84 salo ADC ni mankha aboni swkang totkalin Tripura rajyo o totha Bharat Sarkar Congress tongphano Tripura rajyo aphuru o sasono tongo CPM. Sei CPM ni jara boro boro neta rok Tiprasa dopha wngwi jara Tiprasani kok sanai rok Dosrot song, Ogur song, Hemanta Sudinno song, Tiprasano jara Tiprasani kok sanai, mani jara communism ni kok sanai, Tiprasa gorib ni sarkar, gorib oboni bwkhani sarkar ni jara sanai rok, kintu chini Tiprasani bokhorok phalwi chai thangkha. Aphuru sao borok totkalino mane thwi rwnai, mane rokto debo tobe ADC debo na, abo hai khe borok aphuru kebengjak tongo. Tabuk naidi, jara BJP khlai tongnai rok, bora tabuk jara TPM, CPM khlai tongnai rok nukha nang rok media person ni madhyome, chini tini je bonno borok je birodhita khlaimani, khlaimano kintu takhuk rok bukhuk rok chwng ektan kok chini ektan uddesho tongo nangnai, chwng thwi tongsak, kwtang choksak chini choba cholinai, chini manthai maya sagrotwi chwng chini andolon jari tongnai. Abo sara chini jonojati ongso bishes khlai chini Tiprasa, chini manthai mannani bagwi chwng thwi rwnani prostut. Donpurni Tiprasa o chwng tabuk socheton wngwi bwsakha, jagrot wngwi bwsakha chini manthai maya sak, chwng Donpurono sara Tripura rajyo o hai kheno chwng road block khlainai, bibhinno lorai jari nangnai songram khlainai. Abo hai khe chwng socheton wngwi bwsakha, chwng chini chobano pisaya, chwng bwsakang teibo kotor khe tlangnai, aboni chini thinangni bobishyot wngnai, chini porojomi jara bwsa bwtwi suba thaiba no chwng chini jate chwng prostuni mukhe o chwng daraya wngwi nai, chini bobishyot no chwng jate kaisa thikana khlai kwlangwi nai, chini o hano o songsarno kuchuk khlai kuchung khlai tisana bagwi Donpurni Tipra Mothani party pokho wngwi ani bektigoto party pokho wngwi bo chwng o chobano ajibon jari narwkna bagwi ani o kokthai rwno mwthaka, jotono hambai.